Bon nochi, esaki ta nos edicion di Noticia Anochi, awe cu ta djaweps 15 di mei. Feliz nochi, detaye di noticianan importante ta sigui di biaha. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Summer School ta un solucion temporal. Asina lider di fraccion di AVP René Herdé a bisa despues di a conoce e plannan di Minister di Enseñansa y Colegio Urbano. E parlamentario cu tin un amor en particular pa sector di enseñansa ta kere cu mester diseña un solucion cu ta mas structural. E ta spera mas sincronisacion entre e scolnan. Pero ora parlamentario Herdé bisa cu e lo kier mira un solucion mas structural, kico e kier meen exactamente? E idea di un summer school, manera Minister di Enseñansa a presenta e siman aki, ta fuente di critica fuerte di parlamentario René Herdé. E no ta di acuerdo cu e idea. E miembro di Staten ta spera un solucion structural. Pakico mi ta kere cu nos mester di un sistema, di un solucion structural? Pasobra e tipo di summer school, ideanan temporal chikito, cortico, 2 siman den e caso aki, a mustra di no ta duna resultado concreto. Y tur aña bo ta haya bo ta be back. E solucion structural cu nos kier ta un sincronisacion mas estrecho entre MAVO cu HAVO VWO. Esey tabata e idea original di e sistema tambe. Pero e no a funciona asina. Ni aki na Aruba, ni na Corsou, ni na Hulanda, ni un caminda cu tin e sistema aki. E parlamentario ta mustra riba e responsabilidad di esnan relevante pa drecha e sistema na Aruba. E intento cu nos a haci entre aña 94 cu aña 2006 tabata netamente e sincronisacion ey. Loke nos a pensa e tempo ey tabata un ciclo basico, e prome 2 aña na MAVO ta identico na Colegio Urbano. Den buki, den material, den curiculo, den dunamento di les, tur cos, identico. Kiermen na fin di e ciclo basico, 2 aña, bo por sigui na MAVO si bo kier, paso despues bo bay EPI, of bo bay Colegio Urbano paso cu bay HAVO VWO. Esey tabata e idea. Na momento a laga esey los, pa cay back den sistema bieu cu nan ta fei otro y nos ta den situacion cu nos ta. Ta den e direccion e parlamentario Herdé a splica cu e ta kere mester busca un solucion structural. Na mes momento, e ta señala cu lo sigui vigila e situacion. E 2 siman pa coregi candidatonan pa HAVO of VWO pa falta di eventual conocemento riba cierto materia no ta suficiente. For di optica di e parlamentario y e ta spera cu e asunto no bira un lapimento. Pero kisas e 2 siman di summer school por ta un prome paso. Ami no ta kere un solucion pasobra bo ta enfoca ariba un aspecto di totalidad. Esta bo ta haci como si fuera ariba e cuatro materianan cu nan ta bay duna extra les. E conocemento ta e problema. E conocemento no ta e problema. Den pasado nos tabatin muchanan di MAVO ta pasa pa E klas di HAVO. Y e bo lo bisa cu, oh, ok, nan tin henter un aña, nan no tin problema, facilmente nan ta sigui. No 2 siman, henter un aña. Si bo wak cantidad di mucha cu ta keda sinta den E klas, ta mas halto cu den otro. E sistema ta e problema. Muchanan tin no na MAVO modi duna les, e materia, e conocemento, e forma di atende, e organisacion di scol. Ta asina distinto cu na Colegio Urbano, ariba nos mes isla. Pero asina distinto cu e muchanan no ta adapta, nan no ta siña, no ta solamente falta di conocemento. Na HAVO E-klas, dos di cada, no, 8 di cada 10 mucha ta keda sinta 1 pa 2 biaha prome cu nan caba scol. 8 di cada 10. Kico bo ta spera di 2 siman ora? E summer school por ta un aspecto di un iniciativa of programa mas amplio. Loke mi gusta, si di e proposicion cu m'a lesa, ta cu ta bay duna guia na muchanan for prome dia. Cu ta bay duna nan guia den modi duna les, den huiswerk, nan ta bay guia nan na scol. Cu ta bay tin hopi mas contacto cu mayornan. Cu e maestronan di Colegio Urbano y e maestronan di MAVO ta bay traha hunto. Awo e no mester ta djis mi ta bishita bo awe mainta anto mi ta bay back mi. No, e ta bay pa sincronisacion di con mi ta splica, con mi ta atende, cuanto atencion mi ta pone na esaki, cu e curiculo ta sincronisa. Manera tabata e idea original di ciclo basico. Giovanni Müller, Noticia Anochi.